Ya sakdi. Ya. Bukan usung teh kayak ano suba sabadi ang teborang nangho Bokok sai malia belai kai jokha nangjaka belai tamjani khai belai moktai hai ka ani ba belai khai ka ngai de ora yong bo mokol no ya to tese soi tongo do sane babe tao ana ko promo show to na oh na do sane ba oro bo soi tongo kada ang romon kada awat ang sung tang tang 이거 나 얼어버리게 하이사. 얼어빈 고고성 또 너리 파이프. 이거 나 하나 거프로모시 소나. 그냥 그런데. 셈 얼어볼 까야겠나. 이거 하나 넉덩 많이 먹고 스톱하세. 네, 그냥 yang nó có thăng rồi, yang nó có thăng rồi. 이거 불만 맛 뭐 블라이. 블라이요 뭐 버스 땅에 상 거고. 이게 펑가 한 판에 할 성분이 신이 영 아이시리. 너 소반안에 바가 성 파이 석바이가 버럭. 그래서 그 하버스 탕바이는 너로 해야 돼 봐. 이게 요상 파이나 뭐 미야 사리가 봐 하게 너로 하바니. 버스 파야 건가 봐 성. 그래서 필요고 탕하다. 이게 너로 또 영노 kai 부프로 tlang나 한 동다고 호스피탈. 정제 랑클라요 아버니 단딘다고 타나자. 밴딘다고. 단딘아서. 이게 따고 너로 서그랑으로 조가다 카이게. 카이다만 카. 좀 곰베스 하녀 뭐 이쪽바바이만 해봐녀. 아직 갔다 오이 건라겠다 하고 타나. 이게 나이나이 또 dokter 파토 짝마세나. 하파니야 센드록나 admission. 앞으로 되는 사만이나. 이게 너로 랑 그러니 바가 인라이 말레리아다. 이게 따바로 나로 탕나이 블레. 이게 뭐디나 탕나이 랑로. 조가랑 카 탕나이 힌동. 안티히니 만수고 정다. 이게 되게 뭐 수바 파이너럭도 또. তাই সার্ভিসে কেতে সংগ্রহ খায় না সাও 신의 미니스터 침나니 신의 서비스 개도 뭐 그래서 그런 거 나싱이 당다 나싱이 동다 이게 아무 하이게 보너선 matlang lainai dati datro binabu phono gyangka nolo tebno belai emergency ni sarpathok satapro emergency engja kai dini ni bisino le ko boting wedi ni saung ka sarjeng नको थाङै आइजों खायनाय गेना माने सालाय नाय गेना रां रक फैसा करिसिन याको जों साकाता मकल नि बेपार ताम साका डक्टर खाय सावो बात नि सावदो बात नि साव का को मकल बिसिङो महिला हाबजाकु महिला बिसिङोनो ताय बाहान फुलिजाक नि साव महिला हाबजाक ताय बाहान फुलिजाक नि साव आबनो फाट फाट बंनि मेसिन बाय गलिरिनानि तिरक तिरक खनै साता गामति खायै उंलिया हंगाय ऑपरेशन नांनाय हनै सारपाथक साता आमो गलेरि माया हंगाय ऑपरेशन खायना नांनाय ता मकल आमति हनै साव गौर बरक सावनो हामनो हनै सरसा हामना हामिया तो सानिया तबो जे मा व्यवस्था खायै जे मानति खायनाय हनै साता जेस्ता खायनाय हनै साता हंगाय बोसोराव रां थांनो सरसा रां तो थांनाय रां हंगाय बायनाय हनै साव रां तो थांनाय है जना मकल रां बायनाय हनै साता बेपार याबनो रग रां करिनि बागैनो थांलाय माय आं दं माताफोराव बे बोसोर सिगां जों थांगामो हंगाय जों दिनै खाय दांखासे जों जाना हंगाय आबागै थांमाया दा नरबो तो काम खलाय सालाय जाव बिथि कायसा से 600 700 টাকা दरब कायसा से ताय टेबलेट बिथि दिवो आबो दामनि न जों आबो पायासे समय शर्ट नङै थाङो ताय सारपाथक साव रां नंगो बिथि नता जर्दि जे बिसाका बिसापान थानाय लाइफान थानाय आबनो
मिस्टा खायदि साइटंना नांनाय हिनि साव no ओमफ्राय जों समायो आगरतलाबो जों थांमायो आं थाङो गारि गुरा माने रां फैसानि बेपार ओंगै no जों समायो मा जाया बिथि पायो आमतेखे मा तंता ओ उनको फुरुका का उनको छारपा थबाय नारिमानि तानजिनो दरब लिखा ओमफ्राय बरि सारिखा जे सादर उनको छारपा थब हरे नारि उइ सारि उइता आ हर हंकांकाय अबनि तानजिनो बिथि सामानि तानजिनो हंकाय साव मा आनि चुरि याकनि चुरि र नुगै जंबाय खिया ताय आनि याकुंनि न पालेसो आं नुगै जंबाय खिया नि साव आं हामजाक सका आफुरो आफुरो किसान नगजा जाखाता आफुरो आं हामजाक सका मो बिथि बाजा आन बसाबको नुना क्लासो ओइसर हामि जाबादनि नुगै जाबादनि आसुन बब बिनि याकनि माथियारो बनु सुनुगिया आदिनो का पुरा नुगै एकदम आत का सन नगरे खाता आत का सन नगरे बब हामजाका आं बका सराका बिन बसानो मुसुतरखा रुब्रंवा बनु सुनुगियाखो abuno musuga mo sakayong bosano naina musungo boi naithogo bo khorang chimi je bo khanai tongo monoyo hne sakai belai bokha phatin nai bo bin bosak kakda khukakda bo nusnugiyakhko chehra je asai phuru nokja mase musuk boka phatinani nai ang musuk hopum hopum bin baga ang kabi mato ishor batang khaike bono abono belai khaira bemar bo manjagi bamute ngasa kha sana nu khungchu yawo bemar manjagi abono rok khanai man khana bo adino kisan no khayong nangna bemtai no khana khara mathe rong nugri ri khatat kaisa bini yakni no pales to bo asu kajang mane nusnugiyaku kai ma ani yakni ang no pales bo nugi jongkha ani digenai bo tuma color ang sungjak nugi jongkha ngai ani mathe rok ang jutun nugi jongma khema nei sa do sana basiko sana basiko to nugi ba nuktu hamya ba hamtu ne ang apur bo khasrang hamjak tomasi tanjino ka nusnuk zabli sana hne bus kosong dong khabo din sajaga ang bono mai khuri na sigi jong dong kha mos deng ba ma si sabi ga sai chu bo mos deng hne sabi ya nokjali ata mane nang haina no da no khne nai nai ang bono na sigi na kete bo mane bo mani mai mu ja mu hne sai ma na ang bono na sigi jong kha mai ke kon ko thamjina mos deng ma mang sai Osulo mos deng si sai man ja ta nokia ba ang bono ta mai bo ang bono khuri liya kun bang khari liya bo kun sinu gyang ga zulo mani mai koro muni mui oro ni bono ang amtike charita belai khe dokhan angkha mo khairok khana nge tabuk sarai sari bong ang bono abu surok sai ma sari sarai no khe bum dekhe nai tongkha Seraino nai mani ekdom kostong so kan dud bo paisa na ni je o sarpa thog nari ui mane unko sata dud ta sari di dud sari khanga ni jibon nostong nai nung da banchi nai ni besara khoting nai ni sa ung jeng kiru ui bithi sai tong ba bithi pawan ni ui jeng kiru ui jeng sari riga besani sago pana o bemar hap thanai ni jeng sari riga ta kosto khai dina dini khai ke pana jeng busungna dud pa isari tong la chata Tang khansa chari abo tong ma yang ka nge bo bosana naina ni jai kari phano khai simali ata bo busa bo bai kusto se tong na li ya tang hinke bo yang thana hne hne ka bo srai bo tlang simaya ka na hari chimi tong ta nge asrai bo bai tong na sinali ya tang bo berai ri maya na ri maya yang cái sống vậy mà ăn mà mang ta cái ăn bồ tang tới cho nó nặng cũng cái sợi rục chỉ con mà mang lại để trong lại cái ta không nó belai khai rồi belai duk khana thì tam khai này na sige simino ma tong lai na sige simi ma tong ta tam khai cha so gya rang pusa kare ni bagai telang lai maya nang lai tong lai ja kha abono jotoni support jotoni sobamong belai nangai tongkha boro
Abono lukurok soba hormani norok no kisa soba nani bagai aina haitini hai mase ya saudi ya mo in manori khato dara bese sang lukurok soba hormani sang borok no sobai manka belai hambai sini soba nai rok no kha ganang ta hokte bohuk so norok je sobtei je mantui norok kisa misa no sobai horka aboni bagai norok no paiflai hambai anengai te bongni nukhong ni tei nang je soba nai rok no kisa hambai ri ta ang khaganang lukurong no koijau ano subama bagai khoksa humbo khongnai humbo je mamani subakha ang belai ke ani belai ke ang nongni yakung rom yang sakai ang kabui mukti kalai jau koijau ano subabani bagai no belai ke ang ani mokole mukti be ang hambai mari norok soba khaise borok thang malai janai norok khairok kaise borok thang malai janai khairok ma bisin tunya ang tak sujorom ang thanani chesta to nai jong abono bo lai khai mukti bai kokti bai hambai rekha bini yong bini ama nge yong kuno sana da musung no soba nai rok no kisa hambai rena da musung hambai ko ano subama bagai ko norok subama bagai ang tabu thangai najak sinata abun bagai bele bele khe hambai bukhabai ya pharu norok no nge abono phaide sang tei bo man khai soba lai na bini bagai belai rang nangai tongo belai soba mong nangai tongo nang yong ni bo man nang tam sana musung ni charai ni bagai soba mong nada nang kho ang khajo iko ani busuk ni bagai bo mane jeng to din ai din khai buni hugo thaya kai ani nogo kono sikere nawa abagai kai srai no bo dut paisare nani tai ani bo bosa tombo kai no tai sirani bu mana bo nai tong nani kai no ani thani ebe no jamilata no no norok khai no khongo mane aji sima yang lai tong lai khata aji maya din khai hinga ba thomoyo kambong kamla bu mayang thango no kai sana to saya tong maya bele no sana bo nango hinga kai kamla maya ngi thango nga aba khui busuk no bo dudok paisare maya sodok nang thangta kai buni noro rogo mane sekang rang rok na jugui masarita aba gita abono borok teibo choba mong nangai tongo nong ni tabuk rom de 10-12 hai rok sikuna ya go rang hai deba nga sakbai to borok ya teibo sarpa thoka jo sawo nong rang banyai tangai hingkengke bela emergency ni bagai mokol bo thuti yang tong bai ke nisho nga to belai rang bai nai nga borok suk ya bono belai yo khonang lai ja tong kha bro kono sajak na tok thai sikre ke nga amsek rang lok bai 10-12 হাজার 15,000 asa rang rok bai to nang nani সম্ভব ya nga abono norok no koi nai phaidi chuji kongsa se 1200 ni sawo to nai ble kai o 1200 dui ngo 3 din borok ngo sawo mane botti sata ngajung 3 din nang thini da sa din nang thano 5 din nang thano obosong tabu shuri me to chuji kongsa 1000 kaisa ne sabo apro na 1000 kaisa sawo haipuno sar sawo 1000 kaisa upor phanong thangmano to ngai to bo thangnya di ni sata no abono belai khoros kabang ngai tong khata nge belai wana laijak norok na ngai aro thangai murugui tongnai borok bo koroi yang nogo bo khaji sisana nango ngai sabo babo no nai murugui tongnai sabo ba busuk no srai no nai tongnai no sabo ba aji nai amte ja am hayang lai tong khata ang rukurong no konya musungo ano taisha je mantui je suktui khayi ba khoksa hambo khongnai hambo nongni bukhani musung dei khaya no suba zabadi taisha ang teborang nangho bokok sai malia belai khai
dukha nangjaka belai tamjani hai belai moktoi hai ani belai abono sajaknai kono kokthai kori khaide sini khajani maya gana kahoktai bukuksa belai bini amo serious mokol bepar abono rok je mansak to subai tongo ei rokno haina hai bongni nukhong ni koyo hai suba laina hoyong ni mokol hamena nangang oba hai ke thamjaka suba laikhe seng bono nairi mana na nang poito tongo tei rok je mansak suba bai na ang poito tongo tei koinai seng rang bai subai mai aphano kwbangma seng jani mani tongo ishorni thani seng bini bagoi yaphare kisa suri jabai dinarok jani norok je mani bini bumung hingkai aisri deborma bo 23 বছর jasiko cherai khoroksa asai drop cherai asai mani olono bo abo hai mokol nukjai angai thangjaka abono norok kisa suri baidi tei je mansak norok video no share khlaidi kaisa nogoi abo hai ke khokja khongnai kono seng sobalai manate nini ani soba mungbai simisi borok tabok asai tongsio borok thangnani kaisa boro samanai dong nini ani jotoni soba mungbaise inge belai khairago nokhong sugyani bagai obo haike lasibo lasi akhai borok soba mung ma sanlaijaka inge belai khairago siniti prasarago obo hai mamangno jaga thangai ang to nogo sio belai ke dukho nango angbo ojorao cheng chorai ni semi nogoi hai mani ani koyano bo inge bini bo saja ani yong kahama nogoi hai mani inge ojorao abo hai nogoi belai dukho nango ta abono je mansak yang bo chesta khlaio chobanani bagai ge norokni support norokni hamjakma belai nango ta ge bini ama norokno khulumui sajaka muktui khegalai sajaka tam sanaiba ge haide abono je suktui je mantui seng haino hai borokno sobalaina ge bono tumsai kwangson kostong lai tong hatana nogo datang langai nogora tongna sak sai tong hatana ap tamo ap ka hai bisi jam hai ngota bisi clear ang ya moila ka hai bisi ta abono kasawai tong ma hai ngota ngene ni yong puila phro o je yasa no gyang thangmani puila ni yangoda no yango debra bokha nga phro yagra kha kisa nokmani to na ta bokha yagra bo nokliya ta